Kedamtang niphai 22 arni akangsam Diphu rongsopi Jambili athon along KSA, RYA, AISA atum pen Karitang Sumila Ronghangpi karli arni ningkan phli kechok milur kaidunsi kachikimodun. Karbi asar lamthe kipu asonsi chom amek chot penke non akai pirthe rengdunde. Pirthe amek ta donangji pu asonsi Karitang Sumila Ronghangpi ta lo theknangji, pirthe amek chechardun-nangji pu pen lo kecharli aphan Nagaon Roha along an vang pen kona mona ahem nangdodunlo. Bonta kopai kelangno pen ajok ningkan 12 arta ahut Karitang Sumila Ronghangpi aphan kedodun ahem ahemphu atum pen apran armudetsi me kaichoklo. Bonta non anke ningkan phli kechoklo. Sitame bangso apran karmudet adai kedovek atum aphan pini arni anta ahokpet akangsai pithekthe-lang pusi Karitang Sumila Ronghangpi aphan karli arni ningkan phli kechok kachikimo ahut ningduk pen KSA, RYA, AISA atum pen ningjepon. Non Hejong Kangthilangso along abhinil alamki kedo atum aphan akangsai kelong asonsi Karitang Sumila Ronghangpi aphan tame adai kedovek atum aphan ahokpet akangsai prapjin pen ingsai serak nangji pusi KSA, RYA, AISA atum pen kehang padopon. Pini an ke ningkan phli plenglo, laso ningkan phli angbong pen council atum lapusi langding koma, justice pithekthe-lo ma. Lasi ne council asor atum ani arjungtung. Lapente alangtum a-reply nangpivek nangji. Ako lamklar nangchipivek nangji alangtum. Athe pi apotlo, ningkan phli pleng-et ta justice pithekthe-lo ma. Itum a-Karbi atum aphan kelang rop atenglo mati ko lake. Di kalima. Lasi non ko. Lasi itum mat langdamlo pulo tangte abhinil a-case non la Kangthilangso along a-case aputhak sitame verdict pilo. Sitame pini arni anta itum Sumila Ronghangpi, itum abong Sumila Ronghangpi aphan ke pini anta ahokpet akangsai longlelang. Lasi labangso ilitum abong Sumila Ronghangpi aphan sitame prapjin pen ahokpet akangsai kelongji aphan si nelitum AISA lapente KSA ahin pen itum demand ponlo. Athema ningkan phli an non ilitum abong Sumila Ronghangpi aphan ahok akangsai kepipe ningkan phli an nangplengtanglo. Lasi nelitum ining keduk si pini abangke jasemet abang chepaklang angtunglo je ningkan phli an nangplengrok, kejong hoi si ningkan phli an non nangplengrok. Je non anta ahok akangsai pisi pithekthe-reklo. Lasi nelitum ahin pen abang demand abangke ahok akangsai piserak nang. Kali pulote nelitum. News report, Karbi Anglong Live.